Ja sam pričao s Mikijem, nadam se isto da ću sutra odati kuća, ako ne odim sigurno ću biti drugačiji, bit ću veseli, sprdat ću se i danas mi je Miće rekao kao viš koliko je bolje kad si malo bude napeto, bude svega, dakle, ljudi s kojima komuniciram da ima taj moment da sam malo skrenuo s onoga čega jesam situacija, ne sad se ja pravim, svi su u istoj situaciji, ali same recimo neke face, evo pogledaj to ako može se snimiti, tako te iritantne, onda ovaj dječko pored nje uzima večera suste, trza se nešto, priča gluposti. Šampioni žive i do treće krune! Samo se najnormalnije priče, onda ustane u lajvu i priča neke budalaštine. Te, ja to ne kapiram. Šta ja kad se iznerviram... Sačka sekundu. To su ti novi ja ne kapiram, ako imaš nešto druže, onda mi kaži svaki dan, druže, neću pričati s tobom, pomjeri se od mene, imamo tebe najgore mišlje, ne pričaš samo najnormalnije, i onda čekaš neki moment da na neki ljigav način nekome nešto kažeš. Ja sam iskren čovjek. Ja ne mogu da pretrpim te stvari. Znači, dovoljno je kad neko, kad Boga još ti te izopačeni osmih, ti izopačeni ljudi. Ja ne mogu prema njima biti normalan. Znači, ja sam rekao prije neki dan, ali su dobra, ali su na smijehu smijehom, na šalu šalom, na dobro dobrom i takav sam. Ali ne kažem ja da sam ja ispravan, ali ja sam takav.